It's my birthday! Kasi birthday mo. Sana humaba pa ng todo yang buhay mo, hanggang ikaw na lang ang matira dito sa mundo. Di ba't dapat happy ka't ako na lang ang masasad? Pagkat susunod na dyan, halong kata ng edad. At higit sa lahat, sana'y matikman ko yang hiwa mo, yan sa cake mo. Happy birthday, Pearl! More birthday to come. And enjoy your day! Bye-bye! Happy birthday, Pearl, bunso. Sana matupad mo lahat ng mga pangarap mo sa buhay at saka good health. And sana mahanap mo na yung dawan mo. Wala, huli lang yun. Happy birthday, Pearl. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ano pa ba? I-chat ko na lang sa'yo yung mga wish ko sa'yo. Happy birthday, kapatid. Sana humabang buhay mo at yumaman ka. Happy birthday, Mimi. Sana magka-jowa ka na ng lalaki. Huwag ka nang maglakad ng parang lalaki, ha? Happy birthday ulit! Hi Pearl! Happy birthday! Enjoy mo yung birthday mo ngayon. And lagi mong tandaan na God is with you and nandito lang kami para sa'yo palagi. Kaya mo yan! Happy birthday! Hello, happy birthday. So yun, ingat ka palagi. Then, nandito na ako parati sa Gandhi para sa'yo. Yun lang. See you later. Hi Surada! Happiest birthday! My God, ang init-init sa labas. Kumuha pa ako ng view para lang maganda yung video sa'yo. Anyways, happiest birthday. Kahit mainit dito, babatiin pa rin kita. So, ang wish ko lang sa'yo, sana magka-jowa ka na. Hello, Pearl. Happy birthday. God bless. Enjoy your day. And salamat sa Lord dahil nakilala kita. Salamat sa testimony mo, nakaka-inspire na story mo. Sobrang nakaka-proud ka bilang isang ate sa mga kapatid mo. So, ayun, magpatuloy ka lang palagi sa pagkilala sa Panginoon at magpagait sa Kanya palagi kahit saan ka man mapunta. Babe, happy birthday. Wishing you all the best. Sana matupad mo lahat ng mga pangarap mo sa buhay. And sana, sagutin mo na rin ako. So, hi Pearl! Happy birthday! Sabi ko, joke lang to, pero totoo to. Uy, ano sasabihin ko? Ba yan? Ayoko wala akong sasabihin. Wala akong wish. Pero ang wish ko, gagayahin ko na lang yung iba. Kumari, totoo eh. Jenny Shangre, Kuala, Pearl. Happy birthday, Pearl. I hope I gave justice on that one. Anyways, happy birthday. So I hope you're enjoying your day. I hope you have a good day as you celebrate your day, your birthday. So I also wanna appreciate you because you're such a good friend to Ancelita. Thank you for extending a lot of patience to her. I know she's childish sometimes, but still, you remain a good friend to her. So, anyways, I wanna leave you a verse before I end my greeting. It's found in Jeremiah 29:11. The word of the Lord says that He has a good plan for us. He has plans for us. Plans to prosper us and not to harm us. Plans to give us hope and a better future. So that's it. Yun lang. Happy birthday again, Pearl. Zune Shangre Kuala. Hi yours! Happiest birthday! I hope and pray na you'll be happy to celebrate your birthday here in Taiwan. I hope na
Hindi ka madismaya sa amo ang surprise sa imuha. Kay almost 1 year na nina ko siyang giplano o akong gikonsyaba ang kantan para sulit imuhang birthday. And then kay 25 birthday naman ka, ikuwag na ka yours. Shesh! Tapos yours, grabe ba ka nang believe kay ko sa imuhang dedication sa kinabuhi. Grabe nimo ka strong, unta di ka magbago. Tapos unta na matabangan pa nimo imuhang pamilya, daghan pa kay mabuhat para sa ilaha. O I hope and pray also yours na makomit mo imuhang mga dreams sa kinabuhi, sa pag-adto nimo sa Texas, unta nga ato ang friendship dili mag-end here sa Taiwan, unta magkita-kita para sa Pilipinas kung asa man ta dalhon sa panahon ug sa plano sa Ginoo na unta dili ta magbiniya ay sa ato ang magbarkada ma-predict nimo nga naagid mi plano para sa imuha pero about ra gyud na siya sa kin wa kay lain no plano nga about this sa amo ang giplano nga transient and surprises. Eh gusto na ko na ma-celebrate nimo imong birthday sa Taiwan nga sulit. Ayaw gyud bag-uha imong strong personality yours kay mao gyud na nagdala sa imuha. And then sa tanan nimo mga naagihan, kabalo man ka nga kanang gitester gyud ka sa Ginoo kung unsaon gyud nimo pagpakaati sa imong mga igsuon. And then I hope and pray also na hatagan mo og abundant blessings ni Lord. Mag-succeed mo sa inyong plano ug tabangan pa nimo imong pamilya sa sumusunod na umaabot. And then mag-ampi ka permi, ayaw mi kalimti kung modatot na ka kung makauyab na og foreigner. On top of yours, imo pa may irito po foreigner no? Char! Tayo ko maura to yours, happiest birthday. Pag-enjoy sa imong pag-celebrate sa imong birthday with your friends, with your ka-roommate, with your kalay, and with us. Siyempre, last yun mi. I expect yun na nimo nga wala yun mi gift sa imong unang among gusto na mo ma-achieve na dili ka na ma-surprise sa adlaw na imong natawhan. Among kay surprise pagkahuman. Diba? Thank you yours. Thankful kay mi sa imong existence sa among kinabuhi. O unta hinaot na makauyab na ka. Kung makapag-una ka sa imong ex. Char! Ito yun. Happiest birthday, boy! Happy birthday, M. More birthdays to come and we miss you. Amping permi diya sa Taiwan, di magparabi trabaho kay health is wealth. See you soon! Bye! Hi, Bish. Happy birthday. Wishing you nothing but the best in life. I hope you achieve all your dreams and aspirations. And don't forget to brush your teeth. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ang pinsay mo tatawa tayo, I miss you. Hi Ate M, happy birthday. Unta mag-amping ka sa imong trabaho sa Taiwan. Og hatagan ta na kag maayong panglawas sa Ginoo. Amping always sa imong mga lakaw. Narami diri always na kay problema. We love you so much. Happy birthday Ate M. Enjoy your day og amping diha permi. Happy birthday, Matt. Happy 25 birthday, Team M. Salamat sa mga sacrifices sa atong family. Ikaw nag-support sa mga karon. I hope nga safety ka da permi o kaning salamat sa mga sacrifices nga gihatag sa moa dili sa atong pamilya. Unta na dili ka magbago o stay healthy o pursue your dreams. Karon kabalo ka kung sa taklisod karon pero naiplano ang Ginoo sa tanan tana nga dili ka magluya kasi kanitan ng mga trials na natin Ginoo. Always pray diha o enjoy sa imong birthday kay kami sa Dria mag-celebrate mi og salamat sa suporta during my review days o balo ko nga kaya nimo magkuha ni mong pangandoy kay fighter ba ka o salamat o wish you all the best mate o I love you o salamat sa tanan. Hello nak,
happy birthday. Pinautunta na malipayon ka diha sa imong adlaw nga tawhan. O pasalamat ko sa Ginoo na inautunta na walay mga problema diha kanimo o tagaan ka og maayong panglawas o kataas pa na kinabuhi sa imong adlaw nga natawhan. Sana di ka mag-otro sa imong kinaya o salamat ko na ikaw ang nagsuporta kanamo kaya ang imong papa wala namang yung trabaho, so akong iampo sa Ginoo na maayo ang imong trabaho diha. Daghang salamat. Happy birthday. More to come, anak. I don't need a lot of things. I can get by with nothing. With all the blessings life can bring, I've always needed something. But I've got all I want when it comes to loving you. You're my only reason. Hoy, import malala. My only truth. Palit ako mo, gift item. Ito na ko ba? Let's do it. For the perfect person. Go! Sirado ba? Mga store. Salamat pa mo naman open. Kuya lang sa kape. There's a freedom in your arms that carries me through. I need you. You're the hope that moves me to courage again. Oh yeah. You're the love that rescues me when the cold winter rage. And it's so amazing, 'cause that's just how you are. And I can't turn back now, 'cause you brought me too far. I need you like water, like breath, like a rain. I need you like mercy from heaven's sky. There's a freedom in your arms that carries me through. I need you. Oh, yes, I do. I need you like water, like breath, like a rain. I need you like mercy from heaven's sky. There's a freedom in your arms that carries me through. I need you. Hi, Pearl. Wala kaming maisip.